Jadi kita tuh karena belum belajar, belum memaham itu nang lalu kadang-kadang jadi orang alim koyo, jadi orang sugih koyo, jadi orang nang pina bisi kelebihan koyo. Koyo ini lalu kada mau tawaduk, dan mau berandah. Nah, sedangkan orang bahari ilmu nang nyawa kaji ilmu baneh, makin baisi makin berandah. Amunnya kada mau berandah berarti lalawanannya betinggi. Kenapa jadi betinggi? Nang masuk ilmunya kada bermanfaat, ilmu nang masuk kada baguna, malah membahayakan. Nah, oleh karena itu dari kata kenali diri kau kenal Tuhan. Duduk bujur-bujur di kehambaan, bujur-bujur duduk. Satu, gak punya apa-apa, gak punya apa-apa. Jadi santai aja, ngaran orang kada bisi apa-apa. Ngaran kada bisi, santai aja. Datang saruan orang kada ada nama heraninya, santai aja, memang kada bisi apa-apa. Mau diapa, mau dimuliakan, bisi aja dadah. Santai aja muhanya ya kakak itu juga. Ya kan? Ini pina, wah, udah nih tuan guru. Kada ada nama heraninya kalau datang. Ngol tamu kuasa turun ajar hantu tamu huna ada bakal. Gurunum. Apa nang dipinta? Kenapa jadi minta? Karena merasa bahwa seorang punya, sedangkan seorang gak punya apa-apa. Dulu seorang ulama Habib wali Allah Ta'ala nya kada dikenal panglah. Jadi rombongan maulid ini sudah berdahulu datang di panggung. Siap madangnya Habibnya aja lagi. Ada Habibnya terlambat datang. Jadi orang santai ya. Ruangan sudah hibak. Jadi disuruh orang Habib ini duduk di bawah. Di ujung. Duduk aja sidin santai. Kada tahu masa orang kada bisi apa-apa. Jadi si rombongan ini juga cengang menghadang siapa? Nang Habib. Habibnya udah duduk di bawah jauh. Jadi kada lawas ada nampinan do. Itu Habibnya jebuhannya. Lalu jar anak buah nih nampinan atuh sidin situ turunan bertahan. Mbak sidin di bawah. Turunnya gabung rombongan ke situ. Akhirnya maulid kada terpakai panggung. Sidin pang disuruh duduk di sidin kurang nang nya kada tersinggung, kada maanggap, kada perajuan, santai. Tekana kita ini anak ketulahan sekampungan dah. Koyo banar, sombong banar, alim seberapa gerang. Nah, bingung orang kenapa jadi rombongan ke situ. Sekalinya, itu jebuhannya tukang patehakan pemimpinnya di situ, bapak kami di atas ini. Lalu ada ulama yang berkata di pojok lain, man tawadha'a rafa'ahullah. Barang siapa merendahkan diri, Allah yang mengatur cara memuliakannya. Rombongan turunan ke situ bertahan, terkumpul sebertahan ke situ. Di situ apa kasidah? Takajud panitia kenapa bakas sedih di situ? Jadi jar bubuhan rombongan. Ini datu kami, ketuanya di sini ya Pak. Allah yarham guru Bangil, bilanya ikut haul di Jawa lawan abah guru itu di ujung-ujung duduk sambil melihat ahlak-ahlak orang soleh. Santai aja, nya kada bisi napa-napa tadi pang. Lalu santai muha. Jadi maksudnya tuh kada membedakan tah, ada membedakan. Jakanya tuan guru tuh diambili orang bojek umpat, diambili orang bebeca umpat, wajar
Kenapa? Nang kada bisi apa-apa nih syukur juga diambili bebeca ini kada. Kenapa nyoba bebeca ambilin dah buang malnya enggak ada baadep lalu hantu ini kada bermanfaat ilmu kada berberkat maka berandah cirinya ilmu padi. Malah jaka orang tuh mengambil bebeca bebuat karena buliknya diantarakan orang bebeca ada duit bari nang mengantarakan tadi pulang berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik walau seadanya ahlak pulang. Jaka bahasa Banjar tukang beca tuh punya rahasia punya kelebihan sidin milik Allah berarti kisah Allah nih. Berarti Allah nang maambili kita Allah nang maatarakan kita minta Allah ini bahasa tauhid nih. Mustahil Tuhan jadi tukang beca itu paham sudah kajiannya bertahun-tahun sudah. Ini maksudku pembicaraan kalimat. Nah kalau Allah baik lawan kita kita harus baik lawan Allah. Terus apa nang kita julung ya pemberian. Nah terus karena kada kawa mendatangi Allah julung lawan sidin ini ya tukang beca. Natang. Jadi gitu kan beca sudah guru dibari tuan rumah lain indah lain ya harusnya kayak itu karena saruan pulang pian kada diambil guru lah kada apa-apa saya kalau pian berjalan sehat jago jadi anak santai aja kada tersinggung ada pak kayak itu akhlak lalu kada mengalihi orang kada membebani orang. Ini orang sudah miskin dibebani beban hidup orang apalagi nang dijulung ban setum ban terak. Maka amjaku kita mencoba bukan mengaku sempurna mencoba menghimungi orang betasmiyah bawa ngaran bin selesai kadusa ba amplokan yang penting anaknya bangaran jangan sampai mengiau anak kada bangaran nah mun hendak menjulung duit silahkan mahadiah mun kada apa yang penting batasmiyah. Nah benikahan sama penting urusan di kuah selesai di sana bawali lagi di sini selesai yang penting akad nikah selesai menolongi menyamani memudahkan orang itu pun kita kadang ngaku sempurna kita mencoba melayani menghimungi membahagiakan orang. Kada usah diberi duit kada apa-apa ikam tahulah yang penting ikamnya nang nikah selamat sudah. Nah maka aku nang menikahkan ini tepapalit juga pahala tepalit kalau hitung-hitung orang bakal ikam maaflah kada merendahkan menjulung amplop kandal sampai misalnya 7 triliun sekalipun kededa artinya dibanding aku dapat pahala itu di akhirat kena bapakku menghurufkan atau membedakan atau merendahkan akhirat aku disuruh merendahkan dunia karena dunia daniyah dinamakan dunia karena hina dihina direndahkan pahala maka padilatnya minta kelajar betul sekali sama membunuh 70.000 nah ya Allah ujar nang laki sekali lagi 70.000 kali 2 nah. Jadi jar nang bini tuntung sudah sekali pulang 70.000 kali 3. Nah kalau sekali ini kada Yahudi nang mati aku nang mati jeneng mati nah artinya kan pahalanya gadok itu bicara betutuy ya nyar ya Allah. Jadi sama kepada guru-guru mengaji yang melajari orang mengaji kalau si kuitan menjulung amplop golong misalnya misal nah kebanyakan Pak Haji jangan bilang banyak
kalian telah menghina Al-Quran di hadapan dunia. Sedikit dibanding haraga melajari Al-Quran. Melajari Al-Quran akhirat, pahalanya surga. Surga dengan 1M kereda apa-apanya 1M. Jadi Sinang Kuitan tidak merasa membalas, ini hanya hadiah. Si guru tidak menghitung jumlah karena dia telah menikmati upah pahala negeri akhirat. Ini kada dihitung-hitung. Itu akhlak. Orang bahari melajari Al-Quran nang belajar lalu membawakan neno apa minyak gas ya. Nah, tanda membantu. Jurjua mengkadap lampu apa yang dibaca. Membawa benyala lampu semprong aja nih, lampu nang benyala aja. Nah, ya kalau itu si gurunya pun kada mempermasalahkan mau memberi mau kada, mau membawa minyak gas mau kada mempermasalahkan. Kenapa? Upah akhirat telah membutakan pandangan kepada yang lain. Tegonol akhirat, jauh gonol akhirat. Gonolnya akhirat nang nyata aja dulu tuh. Akhirat tuh kekal, biar halus bendanya tapi kekal. Ada dunia nih biar gonol tapi kada kekal. Selawas-lawasnya ikam menginginkan dunia dan kada hendak terpisah lawan dunia. Ikamnya jangan karas mencintai dunia, dunia kada mendukung lawan hati ikam, fakta kada mendukung. Pada akhirnya akan, tapi kayak apa jaharatnya cinta dan kekuatannya. Kamu berusaha agar jangan terpisah lawan dunia, jangan terpisah, menimbulkan engken, menimbulkan serakah, simpani dalam lemari, tabung, simpani, sebiji-biji kadang-kadang mengeluarkannya dunia tadi, saking sayangnya lawan dunia. Kita jangan kancang indah terpisah, dunia dengan fakta tidak mendukung cinta kita. Suatu saat dia akan meninggalkan kita. Namun ada satu kenyamanan yang kita indah terpisah, fakta mendukung. Ada mau coba pisah lawan kita. Di mana kenyamanan itu? Di akhirat, bukan di sini. Letakkanlah cinta pada tempatnya. Jangan mengarasi cinta tapi fakta kada mendukung. Nabi lalu berpesan, ahbib masyisha, silahkan kau mencintai dunia dengan segala isinya. Cuma aku berpesan ya Nabi, fakta kada mendukung. Fa innaka mufariquh, kau akan terpisah dengan yang engkau cintai. Nyawa aja nang karas kajong hendak indah terpisah, tapi dunianya faktanya kada mendukung. Nah, ada kita indah terpisah dan fakta mendukung. Di mana cinta itu benar-benar bermanfaat, yaitu di negeri akhirat. Dari karena itu walal akhiratu khairun wa abqa. Jadi arti ilmu yang bermanfaat, kenal diri. Lalu tafsirnya huwa ma'rifatullah wa husnul adab baina yadaihi. Dengan sebab adab yang bagus, yaitu jadi hamba ketika berhadapan dengan Tuhan. Arti berhadapan di sini, kita tidak bisa lepas hidup ini dari Tuhan. Kita tidak bisa jauh dan menjauh dari Tuhan. Bergerak digerakkan, berduduk didudukkan, berjalan dijalanakan, berabah dirabahkan. Lalu ulama mengistilahkan kata kau hidup di hadapan Tuhan. Artinya kau tidak bisa pisah dengan Tuhanmu. Kau tidak bisa menjauh daripada Tuhanmu. Kau bergerak digerakkan, kau berdiam didiamkan, kau berjalan dijalankan. Nah, karena Allah dekat, lalu diumpamakan kalimat Arab baina yadaihi. Tinggal orang yang ada di hadapan kita, yang kada jauh dari kita, menggauli, menemani, kada memisahi kita. Apa yang kita bawa? Adab, akhlak.
Apa akhlak yang harus kita perankan? Duduklah di kehambaan. Orang yang duduk di kehambaan Allah suka dan senang. Marah besar Allah ketika orang hendak jadi Tuhan. Loco juga munnya alim mengaku alim lah, mun sugih mengaku sugih, lalu model hendak jadi Tuhan tah anu cukup sikong jegen Fir'aun yang tertulis ceritanya dalam Al-Quran, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kalian, aku punya segala-galanya. Ini nih mengakui, memandang, merasa si ampun diri nang baisi kelebihan. Tapi Fir'aun tuh suah dielangi iblis. Belang iblis ngetok lawangnya. Siapa di luar? Dia Fir'aun. Maka situ Tuhan. Mun situ Tuhan, tahu nang di luar. Kalah sepatok sudah. Bukainya oleh Fir'aun lawang masuk. Banyak nyaman sok berdapat bahari itulah. Antara makhluk lawan anu nih. Luk Fir'aun. Apa kabar nih? Kada undani kada habis pikir jadi iblis. Napa? Undanya tahu kalau undani nah nakal melawan Tuhan. Sampai hari ini nah kada pernah berpikir nak jadi Tuhan. Nyo tahu kisah undani nak kada habis pikir, kada kekaruan guling, kada kekaruan makan, nyawa unda dapat kabar di WA bahwa nyawa mengaku Tuhan. Undani hendak betakon alasannya apa? Nyawa betanding ilmu lon unda kereda apa-apanya. Kita betanding kepahlawanan, ayo kumpulkan je iblis seluruh kerajaan nyawa nang ahli-ahlinya, nyawa juga tukang sihir nyawa, unda kada perlu turun, unda iblis anak buah unda setan ginang unda kirim, habis nyawa ni berataan kereda apa-apanya. Jadi bang unda bingung je iblis nang nyawa mengaku Tuhan tuh alasannya apa? Berpikir Fir'aun, asa bujur ya Fir'aun. Mbak logikanya kada masuk, lalu mengaku Tuhan alasan dedak. Sudah mulai bimbang antara membujurakan lawan kada, lalu minta pendapat lawan penasehat Haman. Nah, Haman, wahai Tuan Raja, ada apa? Aku bingung. Untung Haman ini kada locok. Haman kan bawahannya Fir'aun, kada wani berpendar apa-apa. Jahannya namo des sederajat aja. Aku bingung nih Fir'aun. Kok Tuhan bisa bingung? Jahannya Haman nih locok nah. Nih orang berdiam aja. Ini ada apa? Ini nah mujur dua kawan dan nih mengaku jadi Tuhan nih nah. Ya unda hendak baampeh ngaku jadi Tuhan karena unda lon iblis ya kada ada apa-apanya. Amon pian baampeh gengsi ya. Sudah terucap-ucap orang menghormati sudah seberataan. Hakun lah pian kehilangan martabat. Hakun lah pian kada diherani orang lagi pian di padakan orang mulolo. Pelan-pelan kada ada bisi pendirian. Coba kira. Ujur pulang je. Nah ini penasehat nang menjerumuskan nek. Akhirnya ancang pulang jadi Tuhan. Nah kada apa-apa kita tuan guru nih lah, bila pinakoyo sombong apalagi mengaku harap kalau dielangi iblis. Aku takutan kalau dielanginya oleh iblis. Apa jawaban? Itu aja. Nang sugi-sugi nang koyo-koyo nang somo sekalo belang iblis, maka iblisnya alim juga. Assalamualaikum. Ayo nyawa mengaku sugih
suahkan jejak surga aja iblis suah ulang bulik di surga zaman nang hatan imbah kada mau sujud benar diusir dari surga. Itu pun masih sawat masuk menyelinap lewat ular masuk ke dalam parut ular karena ular masih keluar masuk bebas. Nyawa di siapa gerang iblis ngaku sugih udah suah di surga, bahkan nang alim-alim nang koyo-koyo seberapa kealiman nyawa dosen koyo unda jer iblis tahulah unda dosennya para malaikat tuh murid pendasalnya di langit pertama unda mengajar, di langit kedua unda mengajar. Iblis pernah jadi guru cumanya kada suah mengaji Nur Muhammad itu iblis tuh kada mengaji sabab, kada mengaji rahasia. Jakanya mengaji rahasia. Di dalam diri Nabi Adam ada sir, ada kelebihan yang Allah kasih yang harus dihargai. Kelebihan masing-masing ada. Maka karena itu orang yang beriman, orang yang menghargai orang lain. Karena di awak orang lain ini ada sir yang diberi oleh Allah dengan kelebihan masing-masing. Jangan kau hina siapapun, apalagi orang itu Islam, karena sesungguhnya martabat orang Islam lebih tinggi daripada martabat Baitullah. Baitullah nggak boleh dihina dan direndahkan, apalagi orang Islam. Orang Islam yang maksiat, ya Allah, apakah kami perlu hinakan? Jangan kau hinakan. Yang kau ucapkan hanya salahkan, tapi belum tentu mereka hina dari diri. Mereka memang salah, tapi belum tentu mereka hina dari kita. Loh, bisa jadi kita yang lebih hina dari